Martang yang mahita dami ni debata na sumurung sen saluhu na roha imana mangaramuti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal marihita saluhu na nunga tubuh Kristus. Barita nauli di pestata Natal naparjulu di bagasat tikion Natal surat di Lukas bidu 2 ayat 15 1 ayat 20 tangyo kamu mahatani di bata. Jala dinalawi akka suru-suruani sian nasida do pagijang masih padohama akka parmahani beta mahita tu bilim taida mana masaon na pinaboton ni Tuhan itu hita. Jadi hatok ma na si dalau tu si gambe Jepang sa si Maria do si Joseph do poso-posi na pia di panggagatani. Asanung di ida di bari tahun na sida ma buah-buah naon di tahun na sida tarigu tu danah. Jadi si dino bikisa longang bedo si ala na hina tahun ni akka parmahani tu na sida. Ya si Maria di piyok do hatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula doa kaparmahani di pasangat jala dipuji-puji di bata ala ni sudi nabi niki jala nani nasida songon nang di hataon nai tunasida ido sahna. Dia makadong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga puda. Adong masada raja natung masai lasitutu rohana mangotang dohot maju sudi akka ruasna siala lasni rohana naung liling di paima-ima ima di parwini pardoa saripionna nunga pola liling di paima alanilas ni rohana sudi madiotang akka natoropi rotu bagas nasida makalason haso sorang ni poso-posoi cepek hata rohono Roma akka natoropi madok selamat tua matarajai jala sudi mabuan akka pilihan sudi mabuan akka siluana sudi mabuan akka imasongan hadiah tu poso-poso na tubuh nong liring di paima rajai alani gudang ni akka undangan doh kadunaroing sudi macalang jala sudi madok selamat jala sudi pasahat akka kadunan di baema kadune asal di sero di pamasuk tu kamar asal di sero di pamasuk pola ma guk kamari alani gurang ni kado doh naro lahu mengucapkan selamat tu poso-posi tusoni saya memulak makan atoropi saya mangan marulu-puluk marlas ni roha alai songgok marohani rajai dohot inat tarajai isonggok ni rohani nama dok dung mula akka tamu ini di dia anak kota poso-posoi di dia anak kota na tuwi songgok marohani rajai dohot inat tai apa di songgok ni rohani di dok di kamar apa dung di kamar itu tar songgok mana sida lamar itu kamar HP di kamar ngaguk ngasopol dibain kadui jala nunga mati poso-posi pusok-pusohan ala ni gurang ni kadui lau menutupi poso-posi ay lupa amat tay do inat tay di hatay lupa di pasu-pasi holan ala ni kadui do ucapan selamat ujung ngarang sadar saya dipamasuki kadui tu kamar HP di kamar do yanak konai poso-posi dihukupi kadui ma pola gabisa tunamate Alannya makadong saha porsyana harunan duhonan di baritai.
Sada baritaina paingotok kita dui ima. Asa berengot tado di barita nama donga puri bagaimana kita merespon. Ido na ino ni baga satu pukon songo si Maria di peok hatai. Aka parmahani direspon doa tani ima perdi surgui suru-suruani. Itor laudo nasida di bagasan hapor syaun di bon nasida kapilen na lau nasida tuhuta bitlihim di bagasan nas di roha songon buah-buah ni perdi surgui nama dok naung tubu poso-poso di huta bitlihim. Itu dan yang berengota dia begas terpukul. Respon mereka terhadap firman Allah. Respon gembala begitu luar biasa dan positif menunjukkan pesan Allah tanpa dimenangkan ini. Dan pula lu jana sida. Maruki muda perlu jana sida. Tohor manang nadaw. Allah dia porsi nasido hanta ni di bata ima songon nang satu nasida kami songon dalan lahu memuji. Songo danan ima mernida poso-poso nam sorangi. Nebadua honen yang berengota dia makadonga saha persyaon di tupuko songo ninang di barita namar donga puding. Ternyata nanang iota di haroro di hatu tubuh di poso-poso nakengani. Mereka bisa kehilangan sukacita karena apa? Karena ima nakengani alanya kakadui, alanya hadi-hadi. Bisa menjadi melupakan baik yang lahir itu. Buido songo ini dipertikian dia karena merayakan kelahiran Yesus Kristus. Buido honan akka aksesoris do akka nuansa-nuansa sehingga Yesus terbelakang. Yesus dikuburkan. Yesus ima masuk tuh kamari songo poso-poso na baru tubui sehingga mengalami imana kaningani kematian. Tungah rendohono tuhita. Angsa no balga nendohono terpukon hatu tubuh ni Yesus ima mau liate molo tarayahon hatu tubuh ni Yesus. Mau liate nang rode bataga bisongo colma. Adu nama masa di si ima suatu kejadian yang luar biasa nendohono ta ro de bata di bagasan pamatang ni colma. Atau lasido na yang tujuan dilas nirohata di perayaan hatu tubuh ni Yesus asa unang holan pahiani unak kolan akka kebutuhan lahirnya, tetapi Allah kita mampu di bagasan nguluta petubuhon bahwa Natal itulah membawa bagi kita kelahiran Yesus Kristus. Allah sebuah iman akan ini di bagasan haluan. Natal itu memperkenalkan Tuhan yang menjadikan Natal ini adalah menjadi tindakan yang datang Yesus menjadi manusia. Itu nanti begini parmahani jala di calo parmahani do baritesien par disurui suruh-suruh ni dang lalak nasida di parlalapan dang lalak nasida orang patikos-tikos barite dan lalat na sedang berdiskusi alai tidak aksi mereka langsung tubik lehim marhua marni dan nama sanang pinawa ni Yesus itor adong do reaksi odo na nang idot tadi bagasa gulutan jangan tunggu hari besok unang saya terpaima unang saya holan lalap, tetapi kita harus ada aksi bukan untuk hanya sekedar berdiskusi alai kona dongdo di mana keningani. Motivasi kita lah memuji dan menyembah Tuhan dengan iman ini aksi yang luar biasa. Namanya yang dohon terpukul do ima Natal hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus adalah pabuahon ng pajuppa hita. So parmahani pajuppa doho di bata doho Yesus na tubuh di pabor jala perjupangan nasida ima gabisada paingotok kita dui diami disima las ni rohani parmahani di las ni rohani parmahani na nama dok
dok di bagasang nguluna ima ansa taruli na sida hasangapom ma di debatana di gicang dame ma di portibion. Tutu sahari na balga idota ima barita nasian parmahani. Sada na luar biasa gabibui barita nauni. Ternyata Tuhan Yesus Kristus memakai bukan hanya sekedar orang-orang besar, parmahan naliaipi dipakai di batado pabuahon sada misi atau tubuh dohot hasal seorang ni Yesus mabuahon nang rotu portibion. Ani ulot tadi so parmah kita. Jala laus ido sada tekat manang sada no balga teida di trupukon naro parmahani madok mamuji doho pasangapun di bata asa dum pajupang nasiya doho Tuhan Yesus Kristus toro nasiya marsoba doho i manakai di pamujion nama dok i dok ngani muda maparmahani di pasangap jala dipuji-puji ma di bata luar biasa ayat 20. Ayat 20 apa yang untuk kita iman kengani asa dang holan sekedar dibiki alai di hati dakon nasida muda nasida jala di papuji-puji di pabuah-buah di hatahon bahwa ternyata iman kengani sada kesederhanaan parmahani sada parmahan ido haleaudri itu atau ni halat jahuri. Tetapi bahwa parmahan iman kaya dipakai di batado lahu mamuji doho pabuahon sakat ni di bata parmahani ima gabi berengot tadi bagas satu mulak nasida di puji-puji bahwa mereka merubah hidup mereka yang mereka selama ini adalah dianggap manusia yang terbelakang, tapi mereka merasakan kasih karunia ima pasu-pasu nasihat di bata. Dia bisa ada pamujion nabal kadwi di bagasan nguluni parmahani atau nasido nendo horon nati tadi makadong asa persyawan. Natal mengingatkan kita bagaimana Allah merencanakan segala sesuatu pasti ada dasarnya dan kuat pilihannya, sebagaimana Allah memilih para gembala menerima berita pertama lahirnya Raja Damai itu. Berita sukacita Natal itulah bagi kita menjadi berita yang sungguh membawa kita ke Betlehem melihat kemuliaan Tuhan dan sekaligus juga memuliakan pasahatong muluta lama hita taidama Betlehem. Peristiwa na balgay raja na tuwi kami sada dalata mamuji di bata joy to the world, the Lord is come. Hai dunia gembira telah lahir rajamu Yesus Kristus. Amin. Mau lihat madiko ali Tuhan di bata di pesta Natal na perjuluan. Amin.